Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinina sila suraku engkai mana mareng kalinga ribaca-baca toriolo yang kai napasue Lisa Ridwan Channel 65 atau 65. Tapada je pareng kalinga atas seserang nasaba ya hai baca-baca memo boleh kutoriolo tak nangke telai baca-baca jadi tak pada ceparan kali ngata nasabak deki gaga nak imunri nak kudek to gaga toriolo ya jadi ya baca-baca lepas suraki pas dia ngeki untuk di mana tapacengi parang kali ngata tapacengi pak disengetak tatambeng pak disengetak angkaton ni mak komeng mak kaya disetujui kusaki palep bangnya agagai. Sebetulnya nasa toki ya sengelok jago na di apa gaga makur sesurang nasabad ega ulelok na manufang Allah Ta'ala ya baca-baca palak bange nak kuma tepat kina jajingki kudet tama tepat dek to na jajingki nasaba ya rawaga gay mate pasui waji pak guru ngasina anak-anak imun rie nasaba makukuhe makanjak mani teknologi jadi megang ini dek na perhatikan kita lah ya kuaro lari loku mana main teknologi loku game loku menonton TV haji dek betul nah jadi lalu kue deh channel Lisa Ridwan channel lupa bangi baca-baca toriolo wak dimakai guna riwatak kaleta jadi tak pada ceparan kali ngata sinina sesuratku engke mana mareng kalinga. Jadi baca-baca lo podaki si makukuhe lo pesurake ya ro baca-baca nakku nak kena to si tawe bangkung atau biasa tuh maloki kecelakaan apa langsung malo ya to si bacane aja pak mega tuh maku tanah kedaga tos nade buat dilari dari aku nak kena ke bangku tan to si gak aja sosreng tapi tahu nak kena ke bangku nak kena ke pisau atau si lagi ya biasa nak pakai tosi tahu riolota jadi pada ceperan kali ngata apa emang maka baca anak nak kena ke bangku gi atau nak kena ke pisau sile atau malok gi atau mabaki atau si tale rodo pak jelok tak atau indok lima tak atau datu lima tak tiga kan tapi biasa nak pakai itu indok limana napa tapi kadang-kadang ngata napa tala micut tak korea sedang ada ngata pada ngada to senero ya senero sita napa ta baca tak bata ya bertabaca tak bata pura baca tatar napa tak ketelu napa ta podang maka nabi sileo asam mudarai payano ajak mulari nasaba iko tu non roy aja mulari pare pe marima memu dek gaga ton romu pale panale ku tu nasaba elok nama nafang Allah subhanahu wa taala barakat la ilaha illallah kum payakum ya rasulullah naku sangkit lari to sidarana tawe mata pak muki ya to si dua baca-baca laki sesurang jadi pada caparan kali ngata jadi baca-baca natosi naku loki sidupa ma tahu sesurang ka ya tomat na pakai makdum ma japi anu tole atau kaluru atau puelo ya mana mua jadi pada ceperan kali ngata sesurang maklai bacana eru dupari panyameng rupa ripak kita risinina tomak kita atau sinina maring kalinga sina pakita munyamemu ya bama nyameng barakat la ilaha illallah kum payakum jadi sesuraku pada ceng pareng kalingata madeceng nasaba ya baca-baca toriolo napasu poleku Lisa Ridwan Channel nasaba megatos suraku ita langsung minala adik na gaga pemberitahuan nang katomay wani mak bere makalok kak pakai ya adik na magaga susura di mana mua nasabab pada marno kisah di tapi set di bawang para lauku naku talai atau
ta cantut to ya Roma kali Ridwan channel sumberna abak nasaba naku talamin tannya idi asana kulit sarja canto ki yanti asi yakin nongi agan na tawe jadi pa upari ngerake sinne yang kita channel sesurang iya jadi buat diki si pakaraja nasa ngetawe si pakalak biki jadi sinasosrak ko pemang ang kemana mareng kalinga ya si ko naruka pawat diwalaki dampak maraja nasaba ya meruak diwalaki ya dia baca-baca si seruntuk si pemang baca-baca mak di Mondre. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.